Pennod 29. Jamal, sybryd y Bibi. Sawl diwrnod rydyn ni wedi bod ar y cwch yma. Mae ffen yn drwm yn erbyn fy mlaich. Dwi'n agor fy llygaid. Mae goler hael yn ei taro. Dwi'n edrych I lawr ar ei wyneb. Mae'n chwys I gyd. Mae twymyn arni. Sawl diwrnod, sybryd eto. Dwi'n sychu ei wyneb a chrys tŷ sbar Rashida. 5, meddaf. Dwi'n credu. 6, medd Rashida, sy'n eithedd yn ei chwman ar ochr draw I mi. Dyna ro'n i'n mynd I ddweud, medd Omar dros ei ysgwydd. Dwi'n gwybod pan mae Bibi yn gofyn. Daeth y bwyd a'r dŵr ar y cwch I ben y bore yma, ac mae hi'n meddwl faint o ddiwrnodau sydd ar ôl cyn I ni gyrraedd Awstralia. Mae hi'n ceisio gweithio allan a allwn ni oroesi. Dwi yna wedi bod yn gwneud yr un fath. 3 diwrnod yw'r ateb, a dwi ddim yn siŵr a allwn ni oroesi. Mae llawer o'r bobl yn eistedd ar y dec yma, yn edrych fel petai nhw'n teimlo'r un fath. Dwi erioed wedi gweld cymaint o anobaith ar gynifir o wynebau. Dwi'n sychu wyneb Bibi eto. Ceisio anghofio pa ddiwrnod yw I, meddaf wrthi. Ceisio o'r ffwyso. Dwi ddim eisiau anghofio pa ddiwrnod yw hi, medd Bibi mewn llais bach. Mae hi'n ben blwydd arna I. Dwi'n syllu arni. Mae fy menydd sydd wedi hanner coginio gan yr hael yn gwneud ei orau I weithio allan beth yw'r dyddiad. Mae hi'n iawn. O, Bibi, meddaf, mae'n ddrwg gen I. Sut gallwn ni fod wedi anghofio? Mae'n ddigon gwael bod yn sownd fan hyn yng nghanol y môr, ar dy ben blwydd. Ond os yw dy deulu di yn anghofio, mae hynny'n ofnadw. Dwi'n gallu gweld wrth wyneb ar Rashida ac Oma ei bod nhw'n meddwl hynny hefyd. Penblwydd hapus, Bibi, meddaf wrthi'n ddiflas. Mae'r lleill yn dweud hynny hefyd. Wedyn, dwi'n dod ataf fy hun. Does dim llawer i'w roi Bibi ar ei phenblwydd fan hyn, dim gwydryn o ddŵr hyd yn oed, ond dwi'n gallu ceisio codi ei chalon o leiaf. Beth am I ni gynllunio parti penblwydd I ti, meddaf wrthi. Fe gawn ni parti pan gyrraeddwn ni Awstralia. O'r gorau, medd hi, gan edrych yn fwy siriol. Mae fy mhenblwydd I mewn 4 mis, medd Omar. Mae Rashida yn ei pwnio ei phenelin. Yn Awstralia, meddaf wrth Bibi, pan fydd hi'n penblwydd arny ti, bydd Llywodraeth Awstralia yn dod draw i'r tŷ gyda chacen a diodydd swigod. Dwi ddim yn hollol siŵr a yw hyn yn wir, ond mae'n ddigon posibl os yw'r Llywodraeth yn garedig. Beth bynnag, y syniad sy'n bwysig. A sardines? Gofynna Omar. Ie, meddaf, siŵr o fod. A burgers gyda wynwns a gwyau a saws chili, medd Rashida. Yn bendant, meddaf. Gwych, medd Omar. Beth yw burger? Mae Rashida yn dweud wrtho. Mae'n well gen I hi fy ian a burgers, medd Bibi. Mae'n edrych yn well nag y bu hi. Yn archfarchnadoedd Awstralia, meddaf, maen nhw'n gwerthu 100% o wahanol fathau o hufen iâ. O'r gorau, dwi'n mynd dros ben llestri nawr. Mae'r lleill yn edrych arna I a gwgi. 100%? Medd Omar. Does bosib, medd Bibi, 20 efallai. Dwi'n tynnu wyneb iddyn nhw ddeall. Os ydw i'n gorwyneud ychydig, mae gwneud hynny mwyn I ni gyd teimlo'n well dwi. Beth yw arfarchnad? Medd Omar.
Mae Rashid yn meddwl am eiliad. Does dim stondinau sydd fel mewn marchnad arferol, medd hi. Siop fawr iawn yw i sy'n gwerthu popeth. A bwyd, hyd yn oed? Medd Omar, gan edrych yn ddiflas ar ei lain pysgota. A bwyd a phopeth, medd Rashida. Roedd fy mam yn arfer dwlu ar farchnadoedd. Ty fam, meddaf, a syllu arni. Weres i ddim wrthoch chi, medd Rashida. Fy ges i fy ngeni yn Awstralia. Nawr mae Bibi ac Omar yn syllu arni hefyd. Ychydig amser ar ôl i mi gael fy ngeni, fy gawson ni lythyr o Afghanistan, medd Rashid yn dawel, yn dweud wrthyn ni fod pob un o frodyr mam wedi marw yn y rhyfel. Felly, fe aethon ni nôl i ofalu am Tadci a Mam Gi, tan iddyn nhw farw hefyd. Ac wedyn doedd y llywodraeth ddim yn gadael ni ddychwelyd i Awstralia. Mae fy rieni i'n drist iawn. Mae Rashid yn syllu ar y dŵr sy'n corddi, y tu ôl i ni, i gyfeiriad y man lle deithon ni. Wedyn mae hi'n troi oddi wrthon ni ac yn tynnu drych a mynlliw allan. Dwi'n ei gwylio hi'n gwneud ei gwefusau'n wyrdd unwaith eto. All hi ddim bod yn hawdd rhoi mynlliw ar dy wefusau pan fydd y cwch yn siglo nôl y blaen a'r wefusau'n crynu. Mae ddrwg gen i am dy ewyrthrod a dy dad ci ath Mam Gi, meddaf yn dawel, ath rieni di. A chyn gallu fy rwystro fy hun, dwi'n meddwl am fy ewyrthrod a tad ci a Mam Gi a Mam a dad. Ac yn sydyn, dyw diwrnod penblwydd Bibi ddim yn diwrnod mor hapus.